Kaching rāsāda leidala. Thumbs up. Athang chi ishi thakmeida rāzangla daksāne. Laga traffic jam sāsi kapai maningne. Chieina Sonthana shortcut vākaphāli long cut onli. Shongfa checking manaida Sontha hi gari driver sāmamānla thaolaga driver seat eina tātungthui kahaina shongfali. Laga steering singla thāmamānla thaoda lei. Iwui ming Kapangsing hoye. Azakva mathālāk machimane. Kha ina mamayākhangaiva, nashiwui stage hi hithāda sempailāse. Hiva Imphalli semsi ja road maratra ya, yongchakbing chi ya. Laga Luira hi se isingra, mayarnao ithumwui vangla zangse. Kathāda hili ngalānaowui mang hai. Sākapai laiye. Okathuili ina rālaga khanangmeithui chi khikhala jilaga, sinā lupā lan makhalei vangla makhanangmane. Ngalānao ina ningkachāng ngahānlaga makhamayāwui vang kateokha khanange. Kha ina khanangmeithui chiya, iwui room li mirror yangpamhaiakha khanangthuihaowe. Iya zakya kazaksila, ya kachiphungla da. Marakhaliya iwui azak khayang hi, zingham kasāliya iwui azak mirror li khayang hi, litan kaphungmeina chuikahai da. Akai akaina chuilaga ara mai hingla puikahaine. Nathumna munlāk eina yangakha hiwui side vākla Sri Lanka wui map oi. Chieina ina, ai, azak makhamathā sāpaimane da. Amaili Fair and Handsome hi tei jine. Laga chiwui poster chili, chiwui cover chili John Abraham zangda, teimamānla ningot kasā hi John Abraham li ina mathāmeithuikahai thā jine. Teikhuihailaga mirror li yang chiva kathāmrao, ngalei shim phaklang kaikahaili sunu heirorkahai thā jine. Thāda makhamathā masāpaiphungmane, mathāphungra da YouTube li search sālaga champra, lemon chi samphang jine. Chi ngakailaga teilu. Teikha chara azak mathāi chieina khangkaina, herkaila khainao eina set ta chi. Pisini ta tung. Tin khai kathā hiva expert na isāvana ili nganuilaga inao hi nawui shimlui kho da tin akha khaiya haimi. Tin singkathei chang hi, wuivak eina tin singmamānlaga khai thingphā mamān jine. Chieina champra hi tei jine, champra set da teiva chi khamathā theithei jine, iwui kulali yangzang hi, kulala hiwui mapā hi charshok jine. Teilaga khanaowui ngalemli tei chiva, champra athā chi mati phangā khanakhurli pit ta zang. Mathākhavai kasā maningla doctor tālāk ya. Doctor pana i zingkum thumrā outside hikathā kazāt matheilākrangai da, ili khalem eina yangkhami. Kannanaili lupāla thing phangāla milui jine. Chieina marakhaliva i paisa maleikha kazālaga hospital li tāra da phaningda khaleine. Ishāvali ina ngahān jine, khiwui vang eina ili hiyākha zaksida pharāshok jikhala. I vaida leilaga han saishina da saihaola. Kachida khamui han saihaola. Ishāvali ngahān ji, ishāvana ili ning hakkhavai pa maningla, mahānglu, ina matakhak haida khaleine. Hithāda zaksida shokra ji i maphaningsālākmane da. Ana sernei da ishāvā side li pamda khalei hi, ishāvāli thekkhavā, ishāvawui mikyan zaksi hi, awui mipung ha khani hi khangsun. Highway li truck khani khangtak thā jine. Kha ishāvāva zak mamathāphungmane. Naoshinao nursery class kāda khalei naoshinao akhana shirui kaphung eklaga mi shokkahai thā jine. Ishāvāwui zak chi thākha mathāmaraola. Laga ishāvali awui ngasonaobingna i vaida leilaga, atao, naomayara khamathā pharāshokngaiakha ningla yaron khamathāthāli mang phaninglu. Chithākha zak mathā kho. Ishāvawui room chi mayar khamathāna poster na puilui jao. Laga ning ringphāshonki ne, manushonki jine, thākha nao mathāmeilui ja. Ishāva maram maleilala han hāngmamānla manu pamna jao. I pharāshok ja, chikrik kangkok eina pharāshok ja. Ishāvana, hoise, ami khan laga bacha to pura Burma ka pangkor ase. Ishāvāli zaksilāk eina thāda khengi, ishāvāwui phasā chi khamathā vit da kaosang jao. Kha Facebook li mathālāk ko. Ina post sākahai ngalānaobing second phangāli like 20 kajina. Laga comment mida khaleiya amei achālakwui shimreisang yaron mathāi kaji chi nawui thāda mathāda leiralāsa. Kaikhanava amei nawui azak khamathā hiya maithāwui tungli meiwon kapshok thai. Kaikha nimlāk kahai mibingna comment khamiya theologian thāda Bible katam mida leira. Amei nawui azak khamathā hiya amen. Azak khamathāwui tungli nawui jacket khamathā chiya aman kayākha mikhala amen, amen. Khani singna wo. Laga, ishi shimkhur hi kapai maningmana. I Facebook li zingkum 20 eina zat jina wo. Chiya ishānina 18 eina zatlui jina. Ili khani eina nganuimeilui jina. Laga ava aru samphang kahai. Naowui nao laga thum leikahai. Aya, ishāniwui themkharek chi. Ngalāva mathālāka ishāni. Ana amaili kathei hi kapai maningna. Ngalānaobingwui, shanaobingwui amaili hi chāchāna wo iva ishāniwui eina thei jina. Lotion, cream, compact, station. Yang ba phungla. Ishāni nawui compact hiya khi kakhalat khala ishāni zingkum 50 kaola. Aya, nganuilaga 20 zingkum atamli iwui amai khamathā chi, smooth kasā chi, chi hanung khavai compact da kateina. Laga station va khi da chiya, amaili katonga teiser kahai chili, atungli katei jini chi. Kazing rolala, zingham sālala, masi phanlala, mangathu khavai kazāwui station li pam. Iwui kazik hi hāngkhavai maleimana, iramli pam kazik jina, hiliva athang ravai da teozar khameina. Iram kaphungli sāvā ringra da vākha, miva sā, miwui azak kathei kapai maningla angnam khangnam eina tangda yamdala, iliva nayongla ngasamrālaga rākapamna. Ashi family akhana sāda. Thāda i hi Russia kathāwui nayongna da phaningkahaina wo. Rālaga itao ringphāda leila marak marakli yaothuirāna se. Nathum rākha ringphāmeida da. Ina yerāda nayongli kathaklaga kartu sina kapche machuli jina. Shimli chithāhailaga maringphālākmana shimli, zingham pakanglaga khayangli pamkha hangkhānala round rākhuili. Foreign hangkhā kada ili. Laga hangkhā hi ngalānao akhava Mumbai li tammei sāya. Heel la kachui tonglui jina hangkhā chi. Spec la kazik sangailaga ili hithāda rāyangda leina. Laga hangkhā mayarnao akhava scarf la masi jina. Kazatla ngawoklaga zat jina. Laga yanglaga hangkhāva khangazā ka ka da khongdala. Scarf khamasuva chi ga ga ga. Ga ga ga. Athum hāngda, hangkhāwui Eminem ni jaola. Ishiwuili phaolāk kahaiya artist kathum rāda leiya.